Kanikani. Nā te mea he ngahau, he hātakēhi te tangi o te kupu rā. Ko te takitaki o te kupu. Ānō nei te kanikani tōku waha. Pārekareka te kanikani ki ahau. Ko Tāwhirimātea toku kupu makau, nā te mea ko te atua o ngā hau. He tama hīanga ia. I ngā wā ka haere ahau ā paihikara, ka tākaro ia i tōku taha. Ko te atua o ngā hau, o ngā hau ora kia whakatangitangihia te ngahere, kia whakatangitangihia ngā tānga puoro hoki. Aroha, nō te mea i tua atu i te tangata, ko te aroha te mea nui o te ao.